Moi la plate te to tinjon khabole na bhat di dise na. Change kuro. Hello, it's another day of blessings once again. The word of God says in Revelation chapter 1 verse 18, "I am the living one. I was dead, and now look, I live forever and ever, and I hold the keys of death and Hades." Koina Isor la kotha pura janibo pare la moikhan. Isor to moikhan nimite morise, aro ji uthise tai. Tai hodai zinda thaka laga Isor ase tai. And he has overcome death and sins. He has the victory over sin and death. And now, nothing, nor death, nor sin, nor darkness can do anything. He has eternal life. He is forever and ever. Tai hodai ji thaka la Isor ase. And so, today, as we believe in Jesus Christ, we will have eternal life. We have the victory over death. We have the victory over sin. We have the victory of the kingdom of dark. And we have the victory over any sicknesses that comes our ways. Moikhan Isor logote thakise hoile, moikhan jitibo. Therefore, I encourage each and every one of us that God has given us victory today. And to get into heaven is only through Jesus Christ, because he hold the keys. And through him only we can inherit and we can receive eternal life. So, aji moikhan ekjon ekjon ke encourage kuri dibole mon jai thaka. May God bless us all through this living word of God. And also, aji to Easter Sunday ase, to jai kina maiki laga church te bishi din naja hoi jaise, to aji jabole ase, to feast thakibole ase koise, to feast thaka time te ekla jai, ja to na punchia nishina ase hoile bi. Anyway, not because of feast, but we'll go together and have a blessed fellowship together. Aro feast bi khabo ase, to khai kina, aro Zumba Mission Center Church te, moikhan la Rengma Mission Center Church te, tate mission compound te jai kina gana practice kuribole ase. So, moikhan ekilog jabo. Din bi olop biya ase, hoile bi we'll go together and also we will witness the blessings of God upon us even today. Yeah, let's go. The best hairdresser to my wife. Saze. Saze. Pani bi giri bole lage nishina ase. Lamba kata hoise. Kuti lamba kata hoise? Pani giri na ase. Wah. Pura bana la ase na. Oh, pani giri na ase la. Thela aro ben ola wedding ke. Looks fine, I guess, right? Thank you. Thank you. Just put inside. Okay, you look good. Oh, thank you so much. My pleasure, sir. You look gooder too. Wow. Khali aji Easter Sunday feast thaki ase, etu karne ja nishina hoise moi din maiki la church te toh. Aro sabi moi tai laga chuli bana la. Nohoi de, jai thake. Hoile bishi la toh town church te jai hoile aji toh ni. Esther. Fish khabole karne. Nearest wala te jabo na. Nearest aro fish khabole ase ta aji, etu karne ja nishina hoise hoile bi. Nai, ja tu jai, mohan bi. Ketiaba ketiaba hoile bi town church te bishi bhag jai, moi duijon tu. Tai AG, moi Baptist ase hoile bi, koi farak nahi hai na. कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, इसलिए। Church ponchi ase. Church. Sob ke bi khushi janai di ase. Aru etu opor te bi aji kiman manu khushi kuri kena Isor laga ghor te ahi ase. Ami aru ami la family la para sob ke bi Happy Easter shalom tu sob manu ke bi janai di ase. Enika kuri kena ami khan time ponchi la nishina ami khan service kuri jai jabo. Isor ke apni ki loi kena thanks dibole mon ase, Isor ke thanks dia laga prarthana kuribo de. Praise the Lord. Baba, karne Isor ke thanks di ase, chairperson khan, secretaries, etia moi ghor thake toh Luke 24:1 to 6, Luke 24:1 to 6. On the first day of the week, very early in the morning, the women took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. In the sunrise and the waking of the day, when the song we celebrate new beginning, and in the springtime, when the flowers fill the trees and the grass is growing green, I can sing. Hallelujah, hallelujah, He's risen from the grave. Hallelujah, hallelujah, His goodness, His grace. Every day, every hour, I'm reminded of His power and His peace. Hallelujah, He's risen for me. Like a whisper in the middle of the night, your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. You promise me that we will never part. Kiman jon ahi kena ase, sob etu dikhabo. Tokor bhasha kane kena rakhi ase. Aro cook khan ke bi thanks di ase. Tai khan bishi dukh pai bi, hoina cook kuri kena ami khan karne cook kuri dia karne. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Aji toh bhal nam ekta hunise, Seni le Kunye. Seni le Kunye. Aji toh Universal Easter Celebration. To dunia sob ke Christian community, Christian church to Happy Easter. Sob wishing one another. Aru sob Easter lilies, Easter laga lily to phul tu lagai kena ama khan ekta bi laga nai. Lily flowers ekta bi laga nai. Hoile bi Easter lily to immortality, ketia bi namoribo, eternal, never to die. Hodai thaki jabo. Kila Jisu tu morise, uthise. Tu karne ama khan bi tai logote mori kena uthi jaise. Dunia te ama khan 4200 religion, more than 4200 religion ase. Tai khan la prophet, tai khan laga Bhagwan, sob mori kena ekta bi uthia nai. Hoile bi, khali ama khan laga Isor, Prabhu Jisu Krista, tai morise, mora te ama khan laga pap sob loi kena morise, aru tai ji uthise. Etu karne Easter proves immortality. Easter nohole toh Easter Sunday, resurrection of Jesus Christ. Tohle toh aru bi ama khan namoribo. Aru tai ek din ahibo, ek din ahile toh ama khan tai logote jabo. Tai logote thakibo. Thank you. Babe, babe, ahibi. Tai bhal para kotha koi dibi, ase. Maiki laga granny ase, grandma, grandma ase. Grandma ase. Tai moi duijon ke gusa uthi ase, ahina log napai koina. Over ase koina. Secret. Secret kotha koi ase. Secret kotha koi ase. Iman interest para kotha koi ase. Kan te kotha koa la secret. Tia Easter feast thakibo. Hello, bro. Feast karne rukhi ase. Sob bi line kurina. Ahi jaise. Hala, serial di jabo to. Dangor manu khan first na di na. Okay, thank you. Oh, bishi hoise na ki hoile bi. Alop, alop olai lobi. Oh. Okay, thank you. So let's go there then. Easter la feast. Wow. Easter la feast. Wow. Oh, it's alright. Ala. Okay. Hello. Serving team khan ase. Heads jai lo be. Serving team khan. Okay. Kunba toh school bhitor te ase. Bhal para khabi de. Small community but very unity and sob bi ekdam khushi. Yate jai nai toh ekbar. Kunba toh yate ase. Hello, Pastor. Happy Easter. Same to you. Thank you. Aparna. This is Aparna is life. It's big. Thank you so much again. Thank you. Chalo. Thank you. Moi la plate te to tinjon khabole na bhat di disile. Change kuro. To mohan Easter laga feast to thik thak khai loise, dhum dham. Face to shining to. Golden face. Aya. To thik pra khai loise, ena hoina etiya to gana practice kuribole ja ase. Zumba de na? Zumba de. Mission compound dikhai dibo apni khan ke, mohan la Rengma Mission Center to apni khan ke dikhai dibo. Ena hoina mohan gana practice kuribole ase jai na. So we are heading towards Zumba. Koi de Zumba. So mission center te ja ase mohan. To bhat to thik pra khaise, mongso bi eman dangor dangor. Bishi din na jai kena feast thaka time te ja to olop sorom pra bishi khai dise na jane na. Bishi khai dise. Yeah. Apna experience kobi na, apni bi, apna experience kobi, kine after long time apna church te ja to gan kibo nisina thakise. Hoito bishi sai kena nostalgic thakise. Puila la yat ai thakise. Suwali time la. Suwali time te na. Aro Sunday school bacha khan uthi na gana kure to bhabina kure na. By the way, tai Sunday school teacher for 3 years kurise na? Yes, yes, to. 3 years. Moi la bacha khan uthi na gana kure to mon sai na morom miss bi kuri dise. Puila time la yat ahi na na. Aro aji laga preacher la sermon bi bishi bhal thakise, iman emotional. Bishi khushi paise, bless hoise. Khushi paise. Council of Rengma Baptist Churches la mission compound te ase. Zumba. Let's go. Entrance. This is the entrance. Utu ase media house. Media. Oh, media house na. Artifacts ka na. Etu ase. Oh, Mission Church. Mission Church is this one. Mission Center Church. Etu ki ase? CRBC hall ase. Conference hall. Conference hall. Aru etu la This is CRBC para sponsor kura school la bus. And then there is dining hall. The church is still going on. Kata hoise. Etu mohan executive secretary la quarter, quarter residence. Acha, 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 manu jun achar bi hoina etu. Oi. Ata laga sina ase. Acha, acha. Ki ase ase tana? Tana pakishe hoile purplish hoise na. Acha, acha. Manu lina jam banai bo. Itu la tu moi bi jane. Hawa bishi mari ase na. Ha? Moi yate purise. Tu yate purise na. Feeling nostalgic. Ha. Ekdin budi daise na de. Na, na, hat di na. Yon la ghor te hikabo. Tala bacha. His son is a good drummer. Drum class bi mani de. To, he's our drummer now. Tala ghor te gana hikabo ase de. Gana practice kuribole ahise, hoile bi light nai. Ena hoina pani bi eman giri thakise, light nai. To aji karne to ena kuri dibo. Kali porshu, kali porshu, kali porshu he, kineka? Kali porshu he, china gana se practice kuribo, gana practice kuribo. Etia to yate he vlog end kuri dibo. End kuri dibo. Gana practice ki karne practice kuri ase, etu bi koi dibo. By the way, moi The 10th English service, English fellowship te etia evangelist kuri ase, to praise and worship lead kuri thake moi. So every first and third, yeah, every first and third week of the month te kure mohan service loi. To first Sunday aro third Sunday te service loi. To tate praise and worship kure aro Friday, coming Friday te bi manu church te kunba mati ase, to praise and worship kuribole karne tate jabole ase. So practice kuri ase, ene ase. Maiki bi ekdam jabardast na parile bi pichi pichi marina kuri ase, and then taila support karne bishi thanks taike bi. You are welcome. It's my pleasure. And yate pra he vlog to end kuri dibo, and thank you so much for watching and supporting our channel, our humble channel. Stay safe. God bless you all and see you in next vlog. Say bye. Bye.